Lah dikatia siriah digagangnyo, kukuah pinang ditampuak, disusun ka dalam carano, dilingka jo arai pinang. Carano batadah bateh tampan, basawok jo alai lamak, carano di tangah ka tapian, dibiyek lalu ditampiang, diatakan ka tangah-tangah, ka adapan angku niniak mamak, umumnyo sagalo kito nan hadir. Itulah nan manjadi kandak dek kami kini tu. Siriah dicabiak, pinang digatok, gambia dipipia, sadah dipalik, dimakan nan dak dengan salai. Sekian dulu, Pak. Sampai Datuak. Alah dulu. Oke, Datuak, yang lupo, yang Datuak nan katangahan, ini kami dengar pun maliek, lah basak lo ladang, mak dia baniah. Iyolah. Baru ko ini ko tantangan samo katangah. Oh, carano baisi namonyo siriah salampok. Oh, siriah hanyo tacabiak, masalah kalau surang, sakapua, bana kato bana. Bana. Manunggu nak maratuak. Insya Allah, baluangan. Batigo lah. Baluangan. Komandan. Pokoknyo antaro kito jo pambanding, jikok di ateh lalanyo, di tumbuah di ateh dapek, basusun jari barangkek tangan. Jikok ka sambah. Di dalam pado nan tu sambah manyambah, dangan tiri ketek dalam bagadang, maaf dek picak. Iyo bana pambanding lah. Iyo. Artinyo bana pambanding di dalam kini tu, kalau mau nan biaso, di bunyi kito danga, rupo nan kito pandang, ado tantang pado siriah. Kini, tantang siriah. Misalnyo dari nan tantang jauah kini ko, walai nak manuju pulau, manuju dalam sampuak, mah bunyi kito danga, siriah bacabiak, pinang bagatok. Jadi tantang siriah nan ka tangah, ko lah lai pulang ka pambanding lah. Lah sampai lah. Salah. Jadi, untuak sini tu dak karano pulang ka bakeh kami nan manduduak di siko. Tu mah tantang siriah nan ka tangah, dak karano lah tibo dunsanak awak dari, anu namonyo tu mah, tantang siriah. Jadi, ruponyo kini tu tantang di siriah ka tangah, nan kami kini ko artinyo tu, dek karano tu, Bukik Tumbuak Kabuik, Lurah Tumbuak Batu, dek karano lah dengan kami manduduak di sikonyo. Lah sampai? Lah. Kito mari lah. Ruponyo manuruik kabana pambanding taradok bakeh kami silang bapangka, lah jalan batang-tang, batampuah, cupak, jaga. Bakini banulah bana balang salang batang, nan Bukik Tumbuak Kabuik, nan pinang bana kapado kami kan itu. Iyo. Jadi kami kini ko, raso jati diri dan maudi, kini batang sambilan. Supayo nak batuka, siang jo malam, dak beda, kapan nak pagi. Ai, ko ni pulang ka rumah ni, nak. Sampai tu, ah? Sudah lah. Oke, tu. Artinyo dia Datuak kini tu, tantang nyo nak batuka, patang jo pagi namo kato Datuak, wah. Pokoknyo di kami kini ko, ayo nan bapadok yo, sinan nan. Baikuik kami ko. Sampai. Itulah pulang kami tujuan kalau nak pergi, di bawah balik jalan. Kini dia kan mau balik ke Indonesia lah. Itu sih, gua. Kurang kamu dah kami, kama sama ada pulang tadi tu. Dari siko ka nan, Mukua, Mukua nan? Rajo Mudo. Rajo Mudo. Dia ka salah-salah, dia lupa. Iyo. Bagi Rajo Mudo. Baik. Ino antaro Rajo Mudo tadi tu, dan kuda tu putih tantang kapado sini. Iyolah. Iyolah. Di dalam pandangan pun, iyo ladang dapek gayo, kayu itu bajalan dapek gayo, kato dapek bola. Iyolah. Kini sawaja gayuang ka manyambuik, bina bangku madeng, ka dambo taraso tadi, ka tumbuah mamuncuang, ko nan pulang oke mudo. Iyolah. Sekian. Jadi lah, Pak. Iyo. Tempo di awal tadi ambo mandatang parundiangan dakek Angku Datuak Nan Putiah. Iyo. Bagini dek Angku Datuak Nan Putiah, ati bana kini tu dek lai baduo batigo lah. Itulah nan bapaiyoan. Iyo. Baa dek Angku Datuak Nan Putiah kini tu lah dapek lah kato nan satipak, kok kaji nan salawai. Kok ateh ka mangambalian parundiangan ambo tadi tapulang dakek Apak kan iyo baitu? Iyo, nah. Baa dek apo dek ambo tantang itu? Asa lai kandak lai ka buliah, pintak lai ka balaku, barang mano tarbiknyo batarimo suko, Pak. Kasempat. Dalam batingkah yang dia mamak sapatah tumba, kini dia kanal lagi ke sini, salah. Ada diberi tempat balakuan. Seketeknya pulang. Yo. Dia kanal siriah. Nan ka kami singkok, nan ka kami gatok, dia tumbuah singkok. Iyolah. Ayo tak mangisi kami juga. Insya Allah, baluangan. Baru janji, masak. Aku sumando. Siap, siap. Sumando. Siap. Bang, bang. Boleh, ya, Bang. Sali lah, sali lah. Sali lah, bang. Ketek. Tiga kilo. Ya. Ah, mau sali, tiga sali.